Bonswar a nou bann invite. Bonswar osi a bann kamarad zournalis. E bonswar osi a tout lapopilasion. E mersi boukou si ou pe swiv nou seswar. Sa fer ase lontan, apre lontan ki mo pe sorti piblikman. E mo konsian osi ki ena ase boukou spekilasion lor kot mo ti ete depi 7 mwa, eski mo'nn disparet. Mo konsian de sa, me mo ena enn sel parol. Si mo'nn dir mo pou ede, mo pou ede. Si mo'nn dir mo pou fight, mo pou fight. E mo ti dir, dan mo dernie sorti, ki pou konpran kouma mo kapav ede, mo pou fer enn pelerinaz politik. E se seki mo'nn fer pandan sa dernie 7 an la. Li pran enn tipe letan, parski, premierman, si nou sinser dan sa ki nou pe fer, parski li pa enn exersis kosmetik, petet destriksion pa pran letan. Me enn travay de konstriksion, li pran enn tipe letan. Mo'nn bizin desann dan kat kwin lil, e mo bizin dir ki mo'nn al bann plas ki petet zame mo pa ti pou ale, pa ti pou gagn lokazion ale. Mo'nn zwenn bann fami ki petet zame mo pa ti pou gagn lokazion zwenn. E se vreman enn lexperyans formidab. Parski mo pa ti pou dekouver Lil Moris sou sa laspe la si mo pa ti gagn lokazion fer sa. Alor, li pran enn tipe letan parski lavil, vilaz, tou kominote, tou klas sosial, ke se swa bann zonn defavorize, ke se swa bann biznesmenn, ke se swa fonksioner, ke se swa travayer, mo'nn esey zwenn maximum dimoun pou sey konpran kot nou ete antan ki enn pei an term bann santiman. Mo ena enn trwaziem rezon osi ki fer li'nn pran letan. Li pa enn sekre parski mo'nn dir li piblikman e tou dimoun ki konn mwa kone ki mo pa ti ena okenn lanbision et a lavan de lasenn piblik. Li pran enn tipe letan ek enn refleksion personel inn pran pou mo deside vreman ki mo anvi fer, parski sete zame mo lanbision. Ek zordi, si mo devan zot, se ki desizion fini pran ek mo'nn pre pou pas a prosenn etap. Alor zordi, mo pou partaz trwa zafer avek zot. Premierman, kan mo'nn desann, kan mo'nn al zwenn lapopilasion, ki mo'nn aprann, ki mo'nn konpran. Mo pa pou pas boukou letan lor la parski se pa enn sekre pou personn. Laplipar pwin ki mo pou dir zot brievman, se bann zafer ki zot deza kone. Ek mo prefer, mwa, zordi, fokis lor lavenir. E se poukwa mo pou osi partaz mo vizion lavenir avek zot. Ek, an dernie lie, mo pou prezant lansman enn nouvo platform e mo donn zot enn tipe plis detay ofiramezir laprezantasion. Les mo koumans avek sa ki mo'nn dekouver. Kan mo dir mo'nn dekouver, se bann zafer ki nou pe koze toulezour dan nou bann lakaz, dan sosiete, me li inportan nek pou rezim li. Premie zafer ki pe afekte nou popilasion, e petet dan plizier plas dan lemond, se kou delavi. E sa, li pa enn sekre pou personn ki tou dimoun pe afekte par kou delavi. Par kont, sa ki mo'nn realize, se ki li pa pe afekte zis enn kategori personn. A tou le nivo, nou pe bizin fer sakrifis. E ser sintir pa enn problem. Nou kapav ser sintir, nou pe ser sintir. Dayer, kontex la koumsa. Kot li enn problem, e sa, mo pa ti pou realiz li si mo pa ti desann lor terin, se ki ena boukou fami zordi dan Lil Moris de 2023 ki pa pe manz a zot fin. E sa, kanmem ki exkiz ou met dan mo kwiyer, li difisil pou avale. Li pa posib ki an 2023, ki bann fami, e pa zis bann fami ki extrememan pov, zot pe soufer. Le problem, se petet kontextiel Mo pa anvi rant dan bann rezon ki fer li koumsa, sof ki, kouma mo'nn dir, si nou anvi get lavenir, dan limedia, li extrememan inportan konpran kouma pou sort ladan. Parski mo'nn gagn sok, onetman, kan mo'nn aprann ki ena sertenn fami pe pran loan zis pou kapav pas zot lafin di mwa. Li pa enn sitiasion tenab. Alor, mo swete kouma enn sosiete, kouma nou tou, pou bizin met latet ansam pou gete kouma, dan le kour term, nou kapav ede, epi, biensir, a mi a long term, se a bann otorite, o gouvernman, a bann institision pou gete kouma nou kapav ed lapopilasion. Deziem, se problem delo. Ankor enn fwa, li pa enn sekre pou personn, tou dimoun kone ki resaman nou'nn gagn boukou problem delo. Problem delo, dapre mwa, pou et pozitif, li bizin, ansam ek drin, nimero 1 an term infrastriktir dan Moris. Se sa ki bizin nou priorite. Parski li inpansab, kanmem komie devlopman nou pe fer, kanmem komie modern nou pe devenir, li inpansab ki an 2023, ki ena bann fami pa gagn akse a delo, pa zis kelke zour, ena fwa kelke semenn, pandan kelke semenn. E li pe perdire. Mo kone petet li pa enn problem fasil pou rezoud, me selman nou pou bizin trouv enn solision parski pena okenn modernite, absoliman okenn modernite ki kapav vo delo. Si nou pena akse delo, nou kapav viv san kouran, me si nou pena akse a delo, li inposib viv. Pena okenn modernite ki kapav kouver pri delo. Akoz sa ki li extrememan inportan. Trwaziem zafer, e ankor enn fwa, mo petet pa ti pou realiz lanpler de sa problem ladrog ki nou ena dan Lil Moris la. Ankor enn fwa, mo'nn gagn sok ek kan mo'nn al plis lor terin, realite ki kan nou dan nou lakaz ek sa ki nou panse li ete, deza nou panse ki li grav, me si ou desann lor terin, literalman, li ase panikan. Ki kantite zenn pe rant dan ladrog, e pir, lor kote sintetik. Parski sintetik, li detrir ou lespri osi, e si lespri mem pena, ki lespwar pou ena? Alor, li'nn rant partou ek li vreman efreyan. Alor, problem ladrog, se trwaziem problem ki mo'nn konstate. Katriem, mo'nn konstat enn feeling ki bann dimoun ena, ki inn vinn difisil pou fer progre dan nou pei. Tou zafer pe paret difisil. Si ou ena pou aste enn terin, pou gagn loan, li difisil. Ou ena pou pans ledikasion zanfan, li difisil. Ou anvi ouver enn biznes, li difisil. Pa zis pou ti biznes. Pou gran biznes, li difisil. Ou anvi gagn lisans, li difisil. Tou progre ki ou panse ki ou anvi fer pe paret difisil. E sa feeling la, li pa bon parski li touy motivasion, li touy antouziasm, li touy antreprenarya. Alor, li malere ki nou dan enn staz enn tipe deprime kouma enn popilasion, parski nou pe panse ki tou zafer inn vinn difisil. Enn lot santiman ki vreman inkrwayab an 2023, se enn santiman de per. Bann fami, kan zot pe diskit politik oubien pe diskit bann institision, zot bes lavwa dan zot prop lakaz. E mo'nn etone parski frayer la telman profon ki, enn, zot prefer pa zwenn ou an piblik, sirtou si mwa sa. Zot osi, zot prefer zwenn apre lezer, trankilman, kot personn pa pou trouve. Me osi, zot per pou exprim zot an piblik. Zot per pou ena enn lopinion tro for, zot per pou koste ek sertenn soz, zot per pou met sertenn kouler. Ek pou mwa, li vreman, vreman inpansab ki nou dan enn sitiasion de per koumsa. Li vreman inkrwayab. Me li koumsa. Sel zafer ki mo anvi dir, li inportan, se ki kan laper fini, se lakoler ki pran plas. Alor, kouma enn sosiete, nou bizin fer bien atansion. Sa se kat, sink zafer ki mo'nn dekouver, me petet sa ki pli grav pou mwa personelman, se ki mo'nn realize ki enn gro parti popilasion pe perdi lespwar. Kan ou koz ek bann dimoun, si zordi pa bon, omwin ou kapav gagn lespwar pou demin. Si zordi ou pe trouv enn tipe som, ou dir lalimier devan. Me dimoun pe trouv lasitiasion nwar divan zot, panse ki sa sistem politik ki nou ena la pa pou sanze, fason zer pei pa pou sanze. Ena enn dekalaz enorm, enorm ant bann zenn e lagouvernans. Enorm. Nou pa pe tann zot, nou pa pe ekout zot. Zot langaz diferan. Ek sa, li inkietan, parski ena boukou zenn ki swa inn fini imigre, swa pe rod imigre. E sa, nou pa kapav les sa arive. Si nou perdi nou bann meyer lespri, si nou perdi nou bann zenn, mo pa kone kot nou pou ale. Alor, dimoun inn feb. Dimoun pe perdi lespwar. Dimoun, lor kote pozitif, anvi ena enn vre sanzman. Zot anvi kas sistem, zot anvi sanz sistem, zot anvi ki nou bouz ver Nouvo Moris, nou sanz nou fason fer. Sa se santiman ki mo'nn trouve ki dimoun ena. Personelman, apre tou sa ki mo'nn trouve, mo pa kone si mo pou resi donn lespwar ki enn meyer landime posib. Par kont, mo pou eseye. Bann dimoun inn osi, partou dan tou konversasion, inn dir mwa ki, ou kone, sa ki manke, se enn alternativ kredib. Mo'nn sey konpran, mo'nn analize, e mo partaz sa ki mo panse. Pou ki ena enn alternativ kredib, obligatwarman, an premie lie, bizin enn vizion. Nou bizin enn vizion pou nou pei. Kan, si e kan nou ena enn vizion ki larzman aksepte, ki nou kapav batir enn lekip ek enn program, e la, li pou soude, e la, li vinn enn alternativ kredib. Zis met bann dimoun ansam, ou bann parti ansam, pa kre enn alternativ kredib. Li marse inikman si nou rezwenn lor enn lide santral oubien enn mision santral. Alor, se sa ki extrememan, extrememan inportan. Mo osi, parski souvan dan laplas piblik, lor bann radio, avek bann parti politik, nou tann ki nou bizin fer enn program. Nou anvi kone ki ena dan enn program. Mo anvi explik enn ti kout ki diferans ant enn program ek enn vizion. E kifer li inportan ena enn vizion avan ki nou anbark lor enn program. Enn vizion, li enn destinasion. Enn program, se ki sime ki ou pou pran pou ariv pli pre ar sa destinasion. Si mo pran enn lexanp fizik, alon dir ou pe sorti Phoenix ou Curepipe, ou'nn ariv lor ronpwin Saint-Jean. Nou bliye flyover pou lemoman, fer koumadir ena zis ronpwin Saint-Jean. E kan ou ariv ronpwin Saint-Jean, ou kapav tourn agos, ou al Quatre Bornes, ou al drwat, ou al ver Rose-Hill, Beau Bassin, ou tourn adrwat, ena enn ki amenn ou ver Ebene ek Port-Louis. Me lakel sime ki le bon sime? Si kikenn demann ou, kan nou ariv lor ronpwin la, me lakel sime mo bizin pran? Kouma ou pou reponn sa? Li depann, repons se ki li depann kot ou anvi ale. E se sa enn program. Enn vizion se, alon dir nou ti anvi al Grand Baie. Lerla nou kone nou ti bizin pran sime pou al ver Port-Louis. E la nou etabli enn program pou al ver sa destinasion la. Se sa enn vizion. Si nou ki arive, sak kout nou ariv enn konzonksion, Enn konzonktir kot nou enn turning point dan listwar, setadir swa ena enn sanzman gouvernman, swa ena bann lezot sanzman ki vini, oubien bann lide ki vini, nou nek balans bann lide agos, balans bann lide adrwat, san kone lakel ki nou pe swazir, kifer nou pe swazir. Parski tou zafer ena enn inplikasion. Tou zafer ena enn inplikasion. Mo pran lexanp, si demin nou anvi ogmant nonb touris ki vinn a Moris, normalman nou ena apepre 1 milion, avan Covid mo krwar ti apepre 1.2 milion, aster la ena apepre 950 000 post-Covid. Tousala, li bien bon, me nou vizion gete. Eski nou vizion se 2 milion touris? 3 milion touris? Nou pa neseser ariv li dan 3 mwa. E si nou vizion se 2 milion, 3 milion touris, eski nou kapav akomod zot? Ki linpak pou ena lor lanvironnman? Ki bann lezot infrastriktir nou bizin? Se sa diferans ant enn vizion ek enn program. Alor, obligatwarman, oubien idealman, pa obligatwarman, idealman, nou bizin enn vizion pou nou pei ki larzman, larzman aksepte. Enn bann zafer ki mo pelerinaz politik inn permet mwa fer, se konpran vreman ki lafors nou popilasion ena. Parski avan ou emet enn vizion, li inportan ki nou konpran ki lafors ki nou ena. Parski enn vizion pa kapav akademik. Li pa kapav nek vini nou dir, be, demin nou ti a kontan vinn Singapour, nou ti a kontan vinn duty free, nou pa kone ki lezot zafer ki nou anvi vini. Enn vizion, li bizin vreman baze lor larealite de nou pep, parski bann pep, zot diferan, nou ena sertenn kalite, nou, ki taler mo pou exanplifie. Ek li bizin baze osi lor nou bann aspirasion, setadir ki popilasion pe panse, parski ena bann nivo de panse atraver letan pou lapopilasion. Kapav a sa stad la, se sa ki popilasion pe rode. Alor, li inportan konpran aspirasion. E dernieman, li bizin enn vizion, bizin ena bann eleman ki dan nou fib, dan nou DNA, dan nou disan. Parski nou koumsa, nou kapav vinn koumsa. Li pa enn zafer zis pou al kopie, ou al lor Google, ou gete ki enn lot pei pe fer, nou fer sa. Li bizin baze lor enn realite vreman lor nou popilasion. Alor, permet mwa, zordi, mo'nn ekrir enn vizion avek boukou leker, ek mo pou pas atraver vizion la, mo pou explik li, mo'nn ekrir li an angle, mo pou explik li an kreol, ek se tou seki mo'nn aprann depi lapopilasion. Alor, mo ena apepre 14, 15 pwin ki mo'nn etabli pou lavizion. E mo koumanse par dir ki premie zafer ki nou bizin, premie baz, nou ena mil zafer ki diferan an term kominote, an term kot nou abite, an term nou nivo edikasion, an term nou nivo sosial. Nou kapav ena mil diferans, me kan eski nou pep li ini ver enn mision? Kan? Se kan nou ena mem mision, kan nou ena mem vizion. Mo pran enn lexanp. Nou tou kone, nou abitie riye, dir li ant bann kamarad, et cetera. Nou, Morisien, nou ena boukou dezakor, nou exprim nou lopinion, nou kapav ena dezakor depi lor lekip foutbol ziska bann parti politik. Par kont, kan nou andeor Moris, nou tou enn sel lepep. Pli solider ki kan nou dan Moris. Nou osi dir, e nou osi remarke, ofet, petet nou pa dir li, me petet mo sir ou remark li. Kan Morisien enn sel, Jeux des Îles, par exanp, ki diferans ena kan ena Jeux des Îles? Eski ou demande sa atlet morisien la, ki so kominote, ki so kas, ki so klas sosial, eski li abit dan vilaz, eski li abit dan lavil? Nou tou vinn enn sel. E kan nou vinn enn sel, nou for, nou. Nou'nn demontre li dayer dan dernie Jeux des Îles. Kan nou remark osi ki bann Morisien, zot reisi dan enn fason extraordiner, se kan ena enn problem. Kan enn gro problem leve dan landrwa, parey kouma ena enn gro lapli, flooding, ninport ki katastrof, malerezman kan ena, personn pa demande so vwazin ki kominote, personn pa demande, be kot li sorti, ki so nom, nou tou al ede, nou tou desann. E se sa kalite Morisien. Alor, pou Ninport ki vizion ki nou ena, labaz, parski nou tipti nou, labaz se ki nou bizin ena enn mision komin, enn vizion komin, parski se sa ki pou amenn nou ver progre. Deziem, an term sa ki mo panse ki nou pep bizin ena, si li pa deza ena li, me antouka bizin ena, e se seki lepep pe rode. Se enn lepep, an angle, mo dir, kan li leve lematin, li ena plin lenerzi. Kan eski ou ena plin lenerzi? Ou ena plin lenerzi kan enn, ou an bonn sante, vedir ki ou pe fer spor, ou pe fer lezot zafer ki ou relativman an bonn sante, me osi kan ou ena motivasion. Lerla, ou kapav, par exanp, ou kapav, ena sertin dimoun kontan zot lev tar, zot inpe pli pares lematin, et cetera. Me si zot donn enn plan lapes, zot leve, zot ale, zot, parski motivasion la enn lot. Si ena enn plan, motivasion la enn lot. E pou nou pep, sa plan la, ki ete sa? Sa plan la, se ki? E se sa kot lepep pou motive. Se ki gramatin, ou leve ek lenerzi parski ou ena motivasion, parski kanmem ki sitiasion ou ete zordi, kan ou leve gramatin, si ou anvi amelior ou sitiasion, fode li posib. E li kapav posib zis si nou ena ase oportinite. Fode kanmem ki nivo, kanmem ki klas sosial, ki sitiasion nou ete, nou bizin kapav ena oportinite omwin amelior noumem, nou sitiasion. Kapav mo bizin travay pli dir. Mo anvi travay pli dir, me fode mo gagn travay la. Mo ena enn zafer mo anvi aste pou mo zanfan, pou mo fami, mo anvi, mo pa kapav avek mo job normal. Me mo bizin lot loportinite, mo bizin ena ase loportinite dan lekonomi. E se sa ki konsern lekonomi osi. Vedir ki pa enn deba pou zordi, me kan nou fer enn program, se ki nou lekonomi bizin, kan nou planifie nou lekonomi, nou bizin loportinite pou tou nivo, pou tou dimoun. Nou pa kapav fer bann proze inikman ki pou enn sertenn kategori dimoun. Parski pa tou proze, kouma bann la dir an angle, ki trickle down au peuple. Fode a sak nivo ena bann loportinite. Sa fraz vizion la, se, ou kone, nou'nn remark sa depi, mwa personelman, mo'nn remark sa depi enn bon bout letan. Mwa, mo panse ki depi 15, 20 an apepre, ou petet plis, nou pa pe planifie nou pei ek nou lekonomi. Nou pa pe pans an avans. Nou sistem, kot nou'nn abandonn enn tipe planning, nou fer bann zafer parski nou'nn met li dan enn program, nou fer bann zafer parski bizin fer, me nou pa pans ase konsekans. E sa, li pa posib pou enn ti pei kouma Moris. Nou ena zis otan laplaz. Bizin enn planifikasion lor ki pou fer ek bann laplaz la, kouma dan 10 an, bann laplaz la pou ete, pa pou ete. Se zis enn lexanp. E si nou pa fer sa, nou pou fer bann zafer ki finalman pou kout nou ser, swa an term lanvironnman, swa an term eski nou kapav afford proze la. Fode pa nou fer bann proze zis pou nou popiler. Fode nou fer bann proze ki dan letan nou kapav soutenir, an term danvironnman, an term finansie e an term nou inpak lor sosiete. Alor sa fraz la, an term nou vizion, li ve dir ki nou sistem planning dan Moris, nou bizin ameliore fason ki nou reflesi avan nou desid pou fer bann zafer. De dernie mo ladan, se participative governance. Se ki, ankor enn fwa, mo pou explik li dan enn lot forum, me mo zis dir ou sa. Dan lemond zordi zour kot li konplex, extrememan konplex, bann zafer pe ariv vit, mem letan. Letan sanz vit, ena bann sanzman klimatik, et cetera. Li pa posib gouverne si nou pa gouvern avek lepep. Kouma pou gouvern ek lepep? Sa, nou pou explike dan enn lot forum, li pa pou zordi, me li inportan gouvern avek lepep. Si nou retire e nou pran bann desizion dan enn computer oubien dan enn biro san ki nou konpran, li zis pa posib. Mo pran enn lexanp, se problem drin zordi zour. Kan ena flooding, ena tou sa bann problem ki ena la, E bann otorite, petet zot pe fer li, petet zot pa pe fer li, mo, personelman, mo pa kone. Me antouka, seki pou marse definitivman, se kan nou travay ek bann landrwa. Pou konpran. Parski kouma pou rezoud sa? Kouma nou kapav, si mwa, kouma mo kapav asiz deryer enn computer konpran kot sa pou ena flooding, pa pou ena flooding? Me bann dimoun dan landrwa, zot kone. Akoz sa ki gouvernans avek lepep vinn extrememan, extrememan inportan pou Lil Moris dozordwi e de demin. Prosin panse ki mo ena an term vizion, se ki li daktialite zordi zour. Kan ou santi ou an sekirite dan ou pei, kan eski ou santi ou an sekirite? Se ki kan ou kone, o pir, ou ena rekour a lalwa. E ki ou egal anver lalwa. Sa gran dimoun la osi, li pou bizin reponn. Ou osi ou bizin reponn. Sa gran dimoun la osi ena rekour a lalwa. Ou osi ou ena rekour a lalwa. Fode lalwa aplik dan enn fason egal e transparan. E se lerla ki enn pep ena konfians e ki ena enn feeling de sekirite dan so pei. Osi, li extrememan inportan, e se dayer le kontex dozordwi ki'nn fer mwa reflesi lor sa laspe vizion la, se ki nou bizin zame pa perdi sa, kot nou ena laliberte d'exprim nou, kinport nou lopinion, pou marse, pou zwenn sa ki nou anvi, frekant sa ki nou anvi. Me, mo azout ankor enn zafer. Avek liberte, vinn osi responsabilite. Vedir ki malgre, parski tou zafer pa kapav regle avek lalwa, malgre nou ena liberte la, nou bizin enn pep ki ena ase matirite, ki li rasionaliz, ki li tanper, ki li moder so bann propo ek so bann aksion. Nou ena liberte la. E nou bizin kapav moder nou bann aksion. Osi, natirelman, nou tou, kan nou travay, nou pep, e sa osi, li ase interesan avek nou pep, bann Morisien, se ki tou bann fami inn fer boukou sakrifis pou fer nou ariv kot nou'nn arive. Tou bann fami, tipikman a Moris, inn travay bien dir pou ariv kot zot, pou kapav zot bann zanfan kapav arive. Alor, nou bizin konfian parski tou zanfan pa ne dan mem sitiasion. Mo kapav donn ou enn lexanp, enn diferans enorm ant sa ki pe pase dan ledikasion dan bann institision piblik e sa ki pe pase dan bann institision prive. Ena enn dekalaz 10, 15 an, for probableman, ki mwa, mo apresiasion de la soz. Me nou bizin fer de sort ki bann zanfan dan diferan sitiasion, diferan nivo, zot gagn enn sans progrese dan zot lavi. Ki li dan enn ti klas, ki li mont dan enn pli gran klas, ki li ena pou al kolez, ki kan li pe marye, ki kan li pe aste enn lakaz, li bizin enn paran, li satisfe kan omwin li panse ki, ok, a sak stad, mo ena sipor, mo panse ki dan mo pei, mo zanfan pou kapav reisi. Mintnan, se pa zis zanfan, parski nou enn pep tre familial, de mwin an mwin, bann zanfan viv ek bann paran, me nou bizin pa bliye ki, ke se swa bann gran dimoun, ke se swa bann madam, ke se swa bann dimoun ki otreman kapab, nou pa bizin zis servi bann mo kouma empowerment ek lezot zafer pou zis dir nou bizin fer sa. Nou bizin vreman respekte zot, donn zot ladignite, parski mo'nn zwenn boukou gran dimoun, premie problem se kas, natirelman zot bizin kapav viv. Deziem se lasante, pou ki zot kapav omwin gagn akse a lasante. Sa de zafer la korek, me li pa aret la. Bann gran dimoun bizin ena feeling ki zot pe kapav kontribie a nou sosiete. Zot bizin ena enn lokipasion. Zot bizin kapav kontign form parti nou lavi. Bann madam, li pa sifi pou dir, be, ou kone, be, nou bizin kree egalite pou bann madam. Bann madam egal. Madam pa feb zot. Zot for. Zot pli for ki bann misie, for probableman. Ki bizin fer alor? Bizin kree loportinite pou bann madam, pou ki zot kapav bouz delavan, kapav grinpe. E osi pou bann otreman kapab. Li pa zis enn kestion medikal, pou ki zot gagn wheelchair oubien ki zot gagn ninport ki ekipman ki zot bizin. Bizin kapav kree distraksion, okipasion pou tou sa bann dimoun la. Sannla la, mo'nn panse parski, ou kone, kouma enn pep, e mo, eskiz mwa si mo petet pou ofans inpe dimoun, se ki kouma enn pep an zeneral, kan mo'nn koz ek bann biznesmenn, kan momem mo'nn get bann zafer, et cetera, nou'nn vinn enn tipe pares. Nou'nn vinn enn tipe parese. Nou pa pe travay osi dir ki nou ti abitie travay. Bon, li zeneral sa ki mo pe dir, biensir, li pa aplik pou tou dimoun. E sa, pena lot reset apart ki nou bizin travay dir pou nou kapav reisi. Alor, li inportan ki nou res enn pep, nou'nn ariv kot nou'nn arive. Enn ti lil perdi omilie de Losean Indien, nou reisi parski nou pep inn travay dir. Me pa zis dir, nou bizin travay osi intelizaman. Intelizaman, se pa zis pou lindividi. Intelizaman, se kouma enn pei. Ou kone kan ou pei tipti, nou pena posibilite fer bann larzes, fer nou inefikas, nou bizin efikas. Nou bann prosedir, nou bizin pli rapid. Nou bizin kapav pran bann desizion pli rapidman e nou bizin fer gaspiyaz mwins parski nou tipti. Sa se konsep de smart. E osi, li tre, tre inportan. Ou kone, dan Moris, ankor enn fwa, petet enn 20 an de sela, otan ki mo rapel, oubien petet 25 an, ti ena enn ti lazwa de viv dan wikenn. Vedir kan wikenn pe aprose, zot tou dekrose, ena pe al lamer, anfin, toultan ena enn zafer fami, ena enn program. E sa, mo'nn trouve inn diminie konsiderableman. Ena enn stres permanan. Me enn sikse dan lavi, li pa rezim inikman ar travay ek laspe finansie. Li inportan ki nou ena lwazir, ki nou ena laposibilite pran letan pou nou e osi kontribie a nou sosiete. Vedir fer enn zafer ki pli larz, ed nou sosiete. Kifer sa li inportan? Se parski si nou pa met enn vizion koumsa, kan nou batir nou program, zame li pa enn priorite pou nou met bann zafer ki konsern entertainment. Bann zenn, kot ena entertainment? Anfin, personn pena mem, me alon dir bann zenn, kot ena entertainment? Nou entertainment bien restrin. Kan nou koz ek bann kamarad etranze, lerla nou dir, "Kot ou pe ale? Kot ou pe al promne zordi?" "Be, mo pe al tel soz mall, mo pe vini la. Mo pe al tel sipermarse, mo pe vini." Samem nou distraksion. Me nou bizin ena bann lezot zafer, parski kan pena lwazir, ki arive? Se la kot bann zenn, zot enn tipe pli inflianse pou al dan bann fleo. Akoz sa, li inportan ki nou pans bann zafer pou lwazir. Nou bizin osi, e sa, ou kone, bon, ankor enn fwa, bann zafer ki, kan ou reflesi, ou dekouver ki vreman formidab. Ou kone, Moris, li, bann Morisien, an zeneral, nou koni kom etan debrouyar, traser. Ki sa ve dir sa? Sa ve dir ki nou konn pans vreman dan enn lot fason, avek tigit nou konn debrouye, me kan e si demin nou vreman fer sa vinn parti nou program, nou bizin kapav, se sa ki apel inovasion, se sa ki apel kreativite. Olie nou tras dan ti zafer, nou bizin tras kouma enn pep pou bann pli gran zafer. Pou ki nou ena kreativite ek inovasion ki vinn vreman institisionalize. Osi, bann zenn boukou pli konsian de sa, ek nou pena swa. Nou bizin pran swin nou lanvironnman parski sa, se sa ki nou lege a nou bann zanfan. Li zis nou la, zis pou take care, pa pou nou sa. Alor, li extrememan inportan ki nou pran swin nou lanvironnman. E sa ki souvan nou pa koze, ki inkrwayab, parski Moris kone pou so lamer, se ki pa zis lanvironnman, se ki, an term nou lamer, ki zordi nou koray pe gagn problem, peser pa pe gagn pwason, lezot pe vinn pran nou pwason pe ale, pe vann nou pwason avek nou, nou pe inport pwason, bann touris vini dir nou, be pena fri de mer dan Moris, nou pena fri de mer dan Moris, li vinn enn problem. E nou lamer, nou koni pou nou lamer, nou bizin protez li, nou bizin, kouma mo dir, viv de sa, samem ki apel harvest, e nou bizin protez li. Sa, li esansiel pou servi nou pei pli devan. Sa osi, li extrememan inportan. Ou kone, Mahatma Gandhi inn dir, kan mo ti pe fer mo resers, Mahatma Gandhi inn dir ki ou kapav mezir grander leker enn pei ek so progre moral par fason ki zot tret zot bann zanimo. E sa, nou tou konsian, bann Morisien an zeneral kontan bann zanimo, li bizin form parti nou vizion ki nou protez bannla e ki nou ena enn fason ki kanmem admirab kot lemond kan pou get nou pou dir, se enn pep ki ena matirite. Nou bizin, parski nou extrememan depandan lor lindistri touristik, nou bizin protez nou teritwar, me osi nou bizin ouver a lemond, parski nou tipti, nou. Nou extrememan tipti. Alor, nou kone ki kantite touris ki vini, nou kone ki kantite investiser ki vini, li extrememan inportan ki, kan nou akeyir lemond, parski zordi zour, kouma enn destinasion, si ou koz ek bann touris, zot pou dir ou, kouma enn destinasion, nou vinn enn tipe arogan. Se sistem la ki koumsa. Nou bizin retourn a limilite, parski sete sa nou lafors. Alor, nou bizin zwenn ek fierte, parski nou fier nou pei, me nou bizin zwenn bann etranze, akeyir bann etranze osi avek imilite. Mo'nn preske fini. De dernie fraz, se ki nou bizin enn pep ki tradisionel, me osi modern. Alor, modern ve dir ki, biensir, nou ena dernie portab, nou ena akse a bann dernie teknolozi, nou ena tout sort kalite infrastriktir ek lezot zafer dan nou pei, me osi nou enn pep tre krwayan, nou enn pep ki, ou kone konbien fet ena dan Moris, konbien, tou le semenn ena enn fet relizie ou kiltirel ki pe arive. Alor, li inportan ki nou gard sa kote la, parski se sa bote nou pep. Kan ou get bann dimoun ki koz andeor, se sa mix relizion ki nou ena, ki ansam, ki bannla dir extraordiner, zame zot pa'nn trouve okenn par. Me osi ena laspe kiltir, parski laspe kiltir, li enn tipe diferan laspe relizion. Kiltir inn fer pou partaze. E nou tou, kinport nou relizion, kinport nou soz, nou selebre tou bann kiltir. E nou bizin kontign selebre sa. E dan nou kiltir, ena tou nou bann kreasion artistik osi. Sa osi, nou bizin selebre kouma enn pep. Finalman, se dernie fraz, vizion ki mo'nn ekrir, nou deza koumsa. Nou enn pep ki ena leker. E tan ki nou ena leker, nou pou lor bon semin. E zis si nou ena leker, ki nou pa pou bliye ki nou bizin enn sel lepep. Vwala mo vizion ki mo'nn ekrir. Mo prosed a deziem anons dozordi. Mo pe anons lansman, apre ki mo'nn drafte enn vizion, mo pe anons lansman enn platform sosio-politik. Kifer sosio-politik, kifer sosial, parski nou pa bizin dan gouvernman pou nou kapav ede. Mem zordi nou kapav ede. Ki nou reisi politikman ou pa, sosialman, mwa mo panse ki nou tou bizin donn enn koudme pou nou pei. Nou tou kapav ede, an term nou lide, an term nou bann aksion. Nou pena zis negativite, nou ena boukou zafer ki pozitif. Alor, sosial, parski avan tou, li enn platform sosial, e aster, si vizion la ek sa platform sosial la atir ase patriot ki anvi vinn donn enn koudme, transform nou pei, sanz nou sistem pou enn nouvo Lil Moris, toutswit li pou transform an enn parti politik. Alor, se poukwa nou pe lans enn platform sosio-politik e aster mo pou partaz lidantite de sa platform la avek zot. Ena boukou spekilasion, mo'nn trouv bann non tou pe sirkile dan lagazet. Ena plizier kamarad zournalis ki'nn telefone osi pou sey kone enn tipe an avans ki non, et cetera. Mo'nn reflesi boukou, mo bizin dir, lor kouler, lor non, lor sinbol, parski li inportan ki li ena enn meaning, li inportan ki li ena enn rezon det. Si ou get nou bann parti politik tradisionel, Zot tou inn ne dan enn kontex, e ti ena enn konba, ti ena enn ideolozi. Se akoz sa ki bann la inn vinn bann gran parti e ki res ase lontan, ase lontan, depi 54 bann ane, sur la plas politik dan Lil Moris. Alor, li inportan ki nou ena sa vizion la. Alor, an term kouler, mo koumans avek kouler. Mo ti anvi enn kouler ki derive depi nou drapo nasional. Mo ti anvi enn kouler ki rapel nou de nou lil, e nou lil pli koni pou lamer, e anplis, kouler prefere, se le bleu. Me osi, sa platform la, so mision se rasanble. Pou li rasanble, mo ti anvi ki nou ena enn feeling dinite nasional. Se akoz sa, ena de lot kouler ki pou form parti nou lidantite, ki blan e rouz. A sa stad la, avan mo kontigne, mo swet rakont de anekdot, avek zot permision. Se ki, premierman, lansman zordi, setadir avan mo devwal non, et cetera, lansman zordi, le 23 fevriye, mo totalman pa ti kone, zordi mo pe konsantre lor mo prezantasion, kan mo pe prepare. E lerla kikenn inn fer mwa kone ki, ofet, se ladat daniverser du Parti Travayis. Mo totalman pa ti konsian ek kestion, mo mision se rasanble. Mo vreman, exkiz mwa si linn tom mem zour, me mo mision sete pa ofans bann kamarad travayis. Me se vre ki zordi ki mo'nn konn sa. Dezieman, anekdot, se ki kan mo ti pe reflesi lor kouler avek mo lekip, mo dir, be, nou pe reprezant vreman linite nasional, parski ble, blan, rouz, kouma ou kone, dan listwar, inn reprezant linite nasional. Me osi nou mank enn kouran ladan, ki mov e ki form parti nou idantite politik de Lil Moris, parski dan bann parti mainstream, e nou pa ti anvi rat mov, me o final, mo'nn konsol mwa pou dir ki, ofet, mov, se enn mix de rouz e ble, e nou pou servi enn version de mov dan nou bann aplikasion segonder. Zis parski nou pa anvi rat okenn dimoun dan Moris ki'nn form parti de listwar de Lil Moris. Sa, sete o nivo de kouler. Mintnan, o nivo di non, sa osi, nou'nn reflesi boukou. Ek mo ti anvi enn zafer ki rasanble. Ou kone, nou sistem inn met nou dan bann tirwar. Enn tirwar pou sak kominote. Dan enn kominote, ena fwa ena de trwa tirwar ankor, depandan kast. Enn tirwar pou lavil, enn tirwar pou vilaz, enn tirwar pou fonksioner, enn tirwar pou sekter prive, et cetera, et cetera. Nou pa realize ki, ofet, tou sa tirwar la dan enn sel meb, sa. Si meb la gagn karya, tou tirwar pou gagn karya. Si meb la pran dife, tou tirwar pou pran dife. Mwa, personelman, mo konn enn sel fason reisi. Se kan nou zwe kouma enn sel lekip. Medam e mesie, se poukwa nou apel nou nouvo platform One Moris. Kifer One? Boukou dimoun poze, kifer One, kifer nou dir One Moris? Premierman, nou ti anvi enn non ki fasil pou rapel, me osi pou nou reisi, kouma mo dir, dan lemond, nou bizin enn sel. Dan sa mond la, li enn mond konplex. Alor, pou nou reisi, nou bizin enn sel. Dezieman, mem nou lim nasional dir nou, One people, one nation, one people. E sa, li enn laspe extrememan inportan. As one people, as one nation. Se poukwa One. Me One, se osi le debi d'enn zafer nouvo. Depi zero, kan ou zero, inpe nou sitiasion zordi zour, pou nou sanze, Li pas par one. One osi parski li reprezant laviktwar. Me one sirtou, mo'nn dir ou nou ti pti. Parski tan ki nou pa enn sel lepep, pena lavansman, pena progre, pena vikas, pena barkat. Fode nou enn sel lepep. Si nou zwe kouma enn lekip, nou pou reisi. Ou kapav met 11 vedet lor enn terin pou bann sa ki swiv foutbol. Lekip la pou gagne oubien kapav zwe. Fode lekip la konn zwe ansam. E Morisien konn zwe ansam. Nou bizin donn li exkiz pou li konn zwe ansam. Vwala kifer one. E mintnan, le sinbol, parski enn sinbol, enn ikonn, li inportan. E mo extra kontan nou sinbol ki reprezant lape, me osi laviktwar. E sinbol la fun, e sinbol la cool. Mo invit zot dekouver nou lidantite ek nou sinbol dan enn ti video ki pou rezim nou lidantite zordi. Mesdames et messieurs, One Moris. Pou termine, mo sir laplipar dimoun pe panse, be ki prosenn etap? Prosenn etap, premierman, se dafinn vizion ki mo'nn ekrir. Mo anvi konsilte sertin dimoun pou ki mo ena boukou respe e ki konn Lil Moris ek so listwar boukou pli bien ki mwa, pou nou afinn sa vizion la, pou ki lepep epouz sa vizion la, si zot dakor. Dezieman, nou pare pou batir enn lekip. An premie lie, nou bizin bann patriot ki pou rezwenn nou pou batir enn program otour sa vizion la, ki enn program pou konpletman diferan pou enn nouvo Lil Moris. Me osi, nou bizin bann solda lor terin ki anvi amenn enn konba pou nou sanz nou sistem, parski se zot, bann solda lor terin, ki fer ladiferans dan enn eleksion. Osi, mo ena enn reket pou fer a tout lapopilasion, se ki si nou anvi sanzman, ki santiman ki mo'nn gagne kan mo'nn desann lor terin, nou tou bizin inplik nou. E kan nou dir nou tou inplik nou, omwin lankourazman zot kapav done. ki ki se swa, si ena bann dimoun, bann lekip ki pe rod amenn sanzman, bizin soutien lapopilasion. Se zis la ki bann patriot ki pou vinn zwenn dan lekip. Si tou lapopilasion kontign per e res trankil, pa pou ena patriot pou vini, pa pou ena lekip. Lerla nou kontign sosial. Epi, petet, tre inportan, enn mesaz pou ladiaspora morisienn. Sa pei la, se zot pei. Zot kontribision osi extrememan inportan. Parski kan nou pou batir, oubien nou emet enn vizion pou batir enn nouvo pei, enn program pou batir enn nouvo pei, li bizin inklir zot bann lide. Pou ki zot fier pou koz zot pei, pou ki zot fier pou retourn dan zot pei. Alor sa, li extrememan, extrememan inportan. E mo pou termine par bann, kouma ou kapav kontakte nou pou lemoman. Si nou pran enn ti letan, nou eskiz nou, parski nou ena enn ti lekip pou lemoman, me nou definitivman pou retourn ver zot enn fwa nou gagn zot mesaz. Vwala kouma zot kapav kontakte nou. Mo ti a kontan remersie zot tou pou zot latansion e letan ki zot donn mwa. Ti enn tipe long, me mo panse li ti inportan. Mersi e a tre biento.